igqina abazalwane izindivale izikhewu kwezindawo baphaza ongabaziphosileyo lithe lawo asesa ngiyabona kunekhono ngemphosi kodwa ngifuna xa sizawuhamba xa inhliziyo yakho uhlele endlini izoba nenhlanganiso nengqondo yakho ngenxa ezinto ziyathanda ukuphikisana and xa ziphikisana zibeke wena umuntu wazo at a disadvantage. Xa ngizawuhamba endlini ngiphuma ngisizapha ngizama ukwenza izinto ngokukhawuleza ngiyahlala ngithini xa ngiphuma ngingena ebhafini ndimi ngophansi phezulu ngesepha. To cut a long story short, kulo phansi phezulu kwami ngesepha eyona nto engikhubekisa ngaba lesepha intsha endlini sibaninzi ndiwoqala uyisebenzisa kodwa imali iphuncuka nje apha kuphume ngemanzi iyaphela lesepha ngoba iyancipha xa isemanzini isinda xa isesandleni sami kodwa yona ayiqondi loo nto leyo. uSirayeli noThixo ibiba ngathi lesepha nami namhlanje ngophansi phezulu uThixo lento ayidalileyo ayenzileyo imani iphuncuka phakathi kwezandla zakhe athi seyisithi ibamba kodwa iphinde iphuncuke. Akazazi uSirayeli into yokuba esenza lento uyaphela usinda xa sesandleni sakhe. Sizawubuza 2005 ngoLwesihlanu sikwajafta samkela i-builders consultation yokuqala izibongayo ngethamsanqa ndingu-vice solar society ndine-exam ngomgqibelo esikolweni ngiyabhala ngo-3 besingabakugqibela ukuhamba ngoLwesihlanu ngenxa yokuba ngeli xesha abantu besibawufunela iindawo zokulala ezindlini zabantu asikwazi ukuhamba abantu bengekayifumani indawo yokulala. Yasenza lento sebangabantu bokugqibela ugoduka kodwa ngomgqibelo sebangabantu bokuqala ukufika ukuze silungise indawo zokuhlala abantu bakwazi ukutya i-breakfast siqala i-program. Sifika kuthiwa izitula ziphelelanga mna bengizoveza uso ndibheke esikolweni siye e-CPOA ekufutshane nesitishi abathi xa bebiza i-Haterfeld. Xa sifika esitishini okanye e-CPOA sizothatha izitulo ndibaxelele into yokuba andibuyi ukuya ecaweni indlela yam ibheke esikolweni bantu abatsha siyagoduka. Ndafika esitishini ilishwa lento yokuba itrain ebengileqa noxa ndifike ngethuba kodwa ndizawuphaphama xa ishukuma ihamba ndilele bantu abatsha bendisendaweni right ngexesha elililo kodwa ndashiywa yitrain. Into evamileyo ukwenzeka xa kunotshiso siba excited ungekafika umnqophiso. Ichiposta ithi amacango ayavulwa ngo-5 iyaqala inkonzo ngo-8 xa iqala inkonzo abantu selelele. Let that not be you. Ngenxa into yokuba izikolars zithi xa zinqinelana into yokuba umnqophiso sisivumelwano phakathi komntu noThixo imizuzu mibili
sisivumelwano phakathi komuntu noThixo. Icolleague seziyicacisile zathi kukho lanto ithi iBhayibhile xa ithetha yi-royal grant abathe xa beyitolika bathi unconditional covenant. I-royal grant ithetha ukuthi xa wena mntu ubuthembakele being loyal to your master unesabelo osibekelweyo lo muntu usebenza naye. Haya ndivyo ufika kuThixo uAbraham wenza iobituary. Kwi-obituary yakhe ubhalile into yokuba indlalifa yakhe uElizere waseDamasko. Athi umekithekeke ukumkani xa efika kuye efuna ukunika izinto zakhe. Athi uAbraham andifuni into yamntu. Andizuthatha into kuwe ngenxa into yoba xa ndizoba nesivumelwano nawe hleze ndibe nentanga kuThixo. Andifuni uba ne-dual obligation. I-obligation endifuna uba nayo ikuThixo. Andiyiva kamele. Ezinye agreements esibanazo ziyakwazi uinterferisha ne-agreement onayo noThixo. Andiyiva nihamba nami. Mangizi sekhaya 2023 iSouth Africa inxalenye yeBRICS. iBRICS izoba nomhlangano apho njengoba siyazi phakathi kweBRICS kukho iRussia. iRussia izawuthumela upresident apha eSouth Africa. Sithi isivumelwano seSouth Africa hayi kwiBRICS kodwa i-ICC. Xa efika lo mntu engena emzantsi zenyimali ngenxa into yoba i-argument eSouth Africa kwi-ICC ayihambelani ne-argument yeSouth Africa kwi-BRICS. Bantu abatshana ndiyiva. Xa sigoduka uthi uThixo uAbraham sizawuhamba. Abraham wachithela amanzi ngoba akho nkukhu ezawuxhelwa. Le uyithethayo into yokuba indlalifa nguElizere ayikho ngoba zinezinto ezintathu endizakunika zona. Ndizakunika umhlaba ukusuka iphutha ukuyotsho kumlambo weEfrati. Zonke ezo zinto zizinto zakho. Uthi okwesibini ndizakunika inzala. Uthi uba ukhona ebetshilo lomzalwane wathi yiza phuma phandle. Uthi jonga phaa phezulu. Uthi uyazibona esankwankwesi. Uthi ewe ndiyazibona. Uthi zingaphi. Now it was more than 8,000 stars. Zimile zingaphi. Uthi ezaa stars njengoba kungenaye nomnye umntana kodwa inzala yakho izoba ngaphezulu kwezi stars uzibonayo. As if that is not enough. Uthi uThixo okwesithathu zonke intsikelelo ndizazinika wena. Abantu abangabanye bosikelelwa kuba ndisikelela wena. When God blesses you, akakusikeleli kuba ejonge wena as an individual. Kodwa uThixo ujonga abantu obakhokhelayo. Sizawugoduka. Siyahamba ngoku. Kodwa inhliziyo yakho nengqondo yakho zezizama ukuba ngumhlangano between namhlanje ukuyotsho ngecawa. Xolo ungalali mntasekhaya. Ngenxa into yokuba isivumelwano sakho noThixo awuzusenzelwa ngunozala because it's between wena noThixo wakho. Vice, i-presentation yam torhwana ndiyithumele. Please distribute.
kwabantu bakwazi ukuyibona into ebenomnqweno ukuyicacisa, kodwa ngenxa yamaxesha ngenye imini mhlawumbi ndawuzama ukwenza ijustice kuyo, kodwa ndiyafuna ukuthi kukho izinto ezimbini le nto bendiyithetha ngayo yokushiywa yiplane, i-sacrifice torhwana ne-timing zibalulekile. Nice program, Brother Mkikwa, but the timing, I would have chosen Saturday. Senze ixesha elaneleyo kubekho ii-questions and answers, ngoba nam ndisaqinekile ndifuna ulwazi oluphangaleleyo endicinga uba bendizayifumana kwabanye abantu abakhoyo apho, because that's how you gain knowledge. Andina-knowledge kuba ndibe phambi kwenu, kodwa ndithe ndocelwa ndathi mandipitilize ndisiya. Masanele la mazwi.